Evet, Şaplıres televizyonumuzun arızasını gidermeye çalışacağız. Sayın arkadaşlar, şu anda şöyle bir sigorta söktük. Sigortası yanmış, görüyorsunuz. Evet, böyle bir sigortasını çıkardık. Ondan sonra şöyle bir taş direnç var. Onu da söktük arkadaşlar. Şunda 9 kilomluk bir direnç. 5 wattlık taş direnç. Bu da yanmış. Bunun gerisindeki yananları da çıkaracağız. Şöyle soketleri vardı. Bu soketlerini dışarı aldık. Şu soketleri. Anladın mı? Ondan sonra şöyle bir soketi vardı. Onu aldık dışarıya. Ondan şurada CD çevirme şeyleri vardı. Kaplıları. O CD çevirme kaplılarını da aldık. Onları da bağlantıları ayırdık. Şu anda televizyonumuz şu taş direnci yerine bir çift direnç deneme için bağlamıştık. Standby lambası yanmıyordu açılışta. O lamba yandı fakat o taş direnç olmadığı için o 6.9 kilomluk direnci bağladığımızda o direnç ısıdan dolayı o da yandı. Onun için bu taş direnci değiştireceğiz. Burada bulunan transistörler var. Besleme ve yüksek gelirimdeki transistörlerde herhalde onları da değiştireceğiz. Onları değiştirdik mi normal çalışmaya başlayacak televizyonumuz. Onları değiştireceğiz arkadaşlar. Şöyle bastığımız zaman bunlar evet şöyle biraz daha yakına getirelim. Şöyle bakın arkadaşlar. Evet. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle görünüyor herhalde değil mi? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şovup Lawrence, Sergio Lawrence televizyon. O tamiratını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar ürç aletimizle şu anda transistörlerine bakmak zorundayız. Transistörlerini ölçeceğiz arkadaşlar. Anladınız mı? Şöyle bir deneme yapalım bakalım. Şu transistörde bir şey var mı? Şurada bir kondansatör var. Kondansatörü bir ölçelim bakalım. Evet, bu taraf kondansatör sağlam. Evet. Şurada bir transistörümüz var. Beslemede. Evet.
Transistör de sağlam. Sağlam transistörleri şöyle böyle bakın arkadaşlar. Evet, şurada bir besleme bir transistörümüz var. Bu şu artık. Ve şu transistör. Şu transistör arkadaşlar. Şu. Şöyle bakıyoruz. Hiçbir şey göstermiyor. Şöyle baktık. Evet, yarım ölçüyor yani. Ölçü aletimiz yarım ölçüyor. Valla sağlam gibi gösteriyor ama yine de pek kararsız yani. Evet, bu sağlam. Şu neymiş? Evet, şu şöyle. Şöyle bağlantısı var. Şasiymiş, şasi. Bu şasi. Şasiyle bağlantısı. Evet, şasi bu. Bu şasi. Evet. Başka ne var? Bak. Şu yüksekliği tutulması. Şöyle sağlam gösteriyor.
Stabil. Boşluk koyabildim arkadaşlar. Bakayım. Dur bakalım bakalım.
Evet, şöyle transistörleri ölçmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada transistör sağlam. Bunun yanında başka ne var? Bir tane de şurada var. Bakalım bu transistör acaba ne ki? Nasıllık? Transistörün şasiye bağlantısı. Şasiye bağlantısı. Emitter, base, kolektör. Orası sağlam gibi. Ama da hiç belli olmaz yani. Pisleme transistörünün pisleme transistörüne baktık. Pisleme transistörüne baktık arkadaşlar. Evet. Pisleme transistörüne baktık arkadaşlar. Şimdi başka nesine bakacağız biz bunun. Evet. Şöyle bir direnç takmıştım arkadaşlar. Bu direnç de yandı yani ama devrenin standby lambasının öndeki ledin yanmıyordu. O yandı. Işık verdi. Beslemesi iyi. Televizyon ekranında bir de televizyon tüpünü ölçelim bakayım arkadaşlar. Orası bize ne gösterecek? Şöyle koyalım. Evet. Bunu da seyredersiniz. Bunu çok kısa geliyor. Kablosu. Böyle biraz daha yaklaştıralım bakalım. Lambanın biraz da çıkmasın.
Şöyle baktık arkadaşlar şöyle. Hmm. İyi baksa devre yapmışlar. Evet arkadaşlar. Göstermesine falan baktık. Transistörlerin yüksek gerilim transistörlerini değiştireceğim arkadaşlar. Bu çaplı lens televizyon. Evet. Şöyle bakabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüyorsun şöyle. Şurada bir besleme, yüksek gerilim besleme transferi var. Şu arkadaş, şu gördüğümüz arkadaşlar şu. Şu var ya şu. Evet. Yüksek gerilim transferi. Onu çıkarıp bakacağız. Evet. Durum nasıl olacak bakacağız ona. Evet. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle tamiratını sonlandıracağız arkadaşlar. Evet. Bunları değiştirdiğimiz zaman televizyonumuz çalışacak.